Selamat datang di RMA Channel. Sehat. Topik saat ini, kita akan membahas tindakan utama saat anak kita batuk dan flu. Terkadang kita malas ke rumah sakit atau klinik karena waktu atau bahkan karena biaya. Tetapi jangan khawatir, dengan bahan-bahan dapur ini dan diracik sendiri, Anda dapat mengatasi batuk flu anak Anda secara tepat dan cepat. Jadi ada baiknya jika Anda memakai obat herbal atau bahan alami untuk menangani batuk dan pilek si anak. Jika Anda merasa batuk dan pilek si anak masih dalam tahap ringan, sebelum membahas lebih lanjut tentang obat alami untuk batuk dan pilek, ada baiknya jika Anda para orang tua mengetahui apa yang menjadi penyebab batuk pilek pada anak. Pilek atau batuk disebabkan oleh beberapa jenis virus seperti human rhinovirus. Ini adalah salah satu virus yang paling banyak menyebabkan pilek, coronavirus, adenovirus human, parainfluenza virus, respiratory syncytial virus. Itulah beberapa jenis virus yang mampu membuat anak kita dan juga kita sendiri terkena batuk dan pilek. Batuk dan pilek memang disebabkan oleh serangan virus, tetapi ada beberapa faktor yang dapat meningkatkan risiko terkena pilek pada anak dan juga kita sendiri. Contohnya, sering mengajak anak ke tempat ramai, ke pasar, atau berada di kendaraan umum. Anak memiliki sistem kekebalan tubuh yang rendah, sangat mudah terpapar oleh virus. Bagaimana cara membuat dan juga menggunakannya? Silahkan simak di bawah ini. Minyak bawang putih ini dapat membantu meringankan pilek dan batuk pada bayi dari usia 1 bulan sampai 4 tahun. Bagi yang belum mencoba, silahkan mencobanya di rumah. Ambil 1 atau 2 bonggol bawang putih, kemudian bakar di atas api, bisa menggunakan kompor atau juga bisa disangrai. Lakukan sampai bawang putih tersebut terlihat agak hitam. Setelah warnanya Anda rasa cukup, lalu angkat dan letakkan di wadah. Tambahkan minyak secukupnya. Untuk penggunaan minyak, Anda bisa menggunakan berbagai macam minyak seperti minyak zaitun, minyak kelapa, minyak telon, minyak angin. Namun untuk hasil yang lebih maksimal ada baiknya Anda menggunakan minyak kelapa murni. Lembutkan bawang putih yang sudah matang, menghitam, menggunakan tangan. Kemudian campur dengan minyak secukupnya sampai merata. Semoga pembahasan ini bermanfaat untuk kita semua. Diharapkan obat alami ini dapat bermanfaat bagi banyak ibu-ibu yang mencari ikhtiar buat anak-anaknya. Banyak yang sudah mencobanya dan mengakui khasiat dan manfaatnya. Jika gejala batuk dan pilek tidak mereda, berkelanjutan atau bertambah parah, segeralah membawa anak ke dokter terdekat untuk pemeriksaan lebih lanjut. Terima kasih. Silahkan tekan tombol subscribe-nya untuk membantu mendukung kami membuat artikel dan video selanjutnya. Terima kasih telah menonton channel ini.